Grabe, bago pa kita nawala. Sige na magpanawag. Oo, nakubi. Ang sorry, tuyo ato. Unsa ba tuyo ni mo? Nagkakani mo ini. Awa, mama. Ano, hindi pa sagdan mahal ba? Grabe. Mapuna na po itong bata na ba? Ang bata na ganana ko, no? Ano to, gra, kay nakapula ka? Napansin dyan ni mo ba? Gitikon. Uy, uy! Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Asa na maputos sila, mama? Wala pa ibugas? Wala tuwara, nag-sweet-sweet pa! Wala, gipang kilig, Jud, oh! And I'd always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'd always need you. And if Luoy pud sila mama disturbohon, oy. Ako nalay mangitag bugas. Mahal, bahala gulay Valentine's basta. Always pula. Nandyan ka na naman, pasulap-sulap sa'kin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw-tingin. Pindutan ang pamilya, oy. Malipayon kayo. Nihuli lang si Simo. Tagana kong pabugas. Sa mukha, dyan nila mama, ay kabalong walay bugas. Unahon, dyan lang mga sweet-sweet. parang may iba akong nadarama. Ay kabalaka. Tagaan taga pambugas. Thank you, boy. Shem, mao ni Timan eh. Special kay ka sa kuha.